Шупашкар кӳлемӗшне мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗртмелли пирки малалла калаҫусем пыраҫҫӗ. Хальхинче Аслӑ Британи архитекторӗсем хӑйсен проектне сӗнеҫҫӗ. Вӗсем Шупашкарта тӗнчери чи вӑрӑм фонтан тӑвасшӑн. Джинс Шоу компани 20 ҫул тӗнчере фонтансем тӑвать. Вӗсен шучӗпе паян Шупашкар кӳлемӗшӗн 10 проценчӗ ҫеҫ усӑллӑ. Ҫав вӑхӑтрах вӑл Дубай е Лас-Вегаспа тан пулма пултарать. Шӑпах вӗсем пысӑк фонтансемпе асра юлаҫҫӗ. Борис Штейн архитектор шучӗпе шӑпах фонтансене пула Шупашкар тӗнчере палӑрма пултарать тет. Проект тӑрӑх фонтан 300 метр ҫӳллӗш пулмалла. Вӑл Мускав кӗпер патӗнчен ҫул ҫинчи ункӑ таран тӑсӑлмалла. Унсӑр пуҫне шыв юххине экран евӗр тӑвасшӑн. Ӳкерчӗк вара икӗ енчен те курӑнӗ. Унсӑр пуҫне музыка, ҫутӑ, тӗс тата лазер та фонтана илем кӳрӗҫ. Кӳлемӗшӗн сылтӑм енче ҫынсем ҫӳреҫҫӗ, сулахай енӗ вара усӑ курманпа пӗрех. Эпир унта шыв панелӗсем вырнаҫтарма сӗнетпӗр. Унта та мӗнле те пулин пулӑмсем иртчӗр. Фонтан ҫинче виҫӗ шыв экранӗ пулӗ. Виҫҫӗ, мӗншӗн тесен территори вӑрӑм. Ҫынсем тӑршшӗпех тӑрса курма пултарччӑр. Архитекторсем фонтана ҫулталӑк тӑршшӗпех ӗҫлеттересшӗн. Ҫулла ку шыв пулӗ, хӗлле вара ҫулӑм. Шыв экранӗ вырӑнне вара юр. Проект мӗн хака кайса ларасси паллӑ мар. Хальлӗхе чи ӑнӑҫлӑ сӗнӳсене суйлаҫҫӗ. Малтанах Испани архитекторӗн Хосе Асебильен концепцине пӑхса тухнӑччӗ.